So mi ta algo hopi importante dor ku nan ta papia di lenganan nativo i anos na Aruba nos lenga nativo ta keda papiamento. No ta importa di kua parti bo a bin, pero ku bo ta bibando kinan e idioma di nos i e isla ku bo ta rekonosé bo mes den dje tòg pa identifiká ku Aruba ta papiamento. E ta keda un tema poko studiá i pa bisa bèrdat mi mes ta un independent researcher, dus mi ta un investigadó partikular, mi mes ta finansiá mi investigashonnan. Mi a skibi kuatro buki na papiamento tokante di historia, folklor, sosiohistoriko ban bisa di Aruba i un na hulandes resientemente, pasobra pa kasualidat ayera mi a bin di Sürnam, mi a bai entrega buki na siertonan instansia edukativo. E ta trata di nos muchanan sordo antes di Aruba ku Antias ku mester a bai Sürnam pa haya enseñansa, pasobra Aruba no ta tin. Pero bolbiendo bek riba e parti aki, loke nan a trese na final mi ta haya hopi importante ku nan ke pidi koperashon di pueblo, pasobra kon ku bo bir'ele pa un idea haya bida i keda na bida, pa promé ta e pueblo tin ku bib'é. E pueblo tin ku rekonosé, e pueblo tin ku asept'é pa bo por desaroy'é. Ke men ban bisa bo no por hasi tur kos top down. Ke men bisa nos ta bai warda riba un Directie Onderwijs. Esei mi a trese padilanti, Directie Onderwijs ta hasi tur loke e por, pero hopi biaha Directie Onderwijs ta dependé tambe di e vishon i e finansiamentu di parti di Ministerio di Edukashon. Ke men Directie Onderwijs ta hasi su trabou. Pa loke ta trata Aruba, Boneiru i Kòrsou, pa kasualidat mi ta skibi den papiamentu. Un tema ku a bin dilanti di Ramon mi kier a trese padilanti ku el a bin ku e parti fonológiko i etimológiko ke men segun ta pronunsiá òf segun e orígen di e palabra. Einan mi ta diferensiá kuné sí, paso semper mi ta bisa e tempu aya ora ku a tuma e desishon a tuma un desishon sin pensa i papia su bon papia su malo e arubiano a bira orguyoso di su ortografia danki na Jossy Mansur. I ami ta un generashon di Jossy Mansur ku nunka lo bai lòs i kita for di ortografia ei. Ni den mi escritura, pero mi ta defende ke men lamentablemente e tres islanan, mientras ku ta bai bisa honestamente ami ta na bida i mi konosé mas yòngnan ku ta identifiká nan mes ku e ortografia di Aruba, difisilmente nos lo unifiká un ortografia pa Aruba, Boneiru ku Kòrsou. E tempu ya ku nan ta tin e oportunidat pa hasié bon, nan a tuma un desishon ku awe nos tin e konsekuensia. Ke men difisilmente mi ta bai wak un kambio. Mi por bisa bo si, Conociendo e idioma portugues di Brasil y di Portugal, nan a tarda 60 aña pa a cambia segun algun palabra den nan mesun idioma pa unifica. Nan ta papia mesun idioma practicamente, pero semper nan mester a produci dos documento oficial pa Nacionnan Uni, un portugues di Brasil, un portugues di Portugal, siendo cu e ta mesun idioma, ke men anos tin algo parecido na Aruba.